Beryl, neis o gwrdd ti. Enw gran fi yw Beryl. Ie, mae'n debyg. Enw da. Ac wrth dwrio, mae Beryl hefyd wedi darganfod bach o hanes Grampa Stan ei hun. Nithon ni ffindio fe ar y cofrestr 1939, a dde'n byw gyda'r teulu ar y Ford Aerodrome yn Sussex. Roedd e'n General Labourer Heavy Worker. O, ie. Fy Grampa Stan, falle ddim yn fachgen da trwy'r amser. Y grampa fi? Ie, ffindo ni fe yn y papur newydd. Na. No lights? Well, Ford Aerodrome, Yapton, was fined for riding his bicycle without lights on September the 10th. Wel, mae'n effar ni. Brilliant. Ond siwt mae fe wedyn de yn mynd o fan hyn ac yn benni lan yn Ne Cymru? Ar ôl mae dod nôl o Ffrainc, mae dod lawr i gweithio lawr man hyn, a gweld y grama fi a dim mynd nôl i'r Sussex. Na fe. Dyma hanes y briodas. Ti wedi gweld hwnna? Yn y Llanelli Star. Well, the wedding took place at Tabernacle Chapel, Trimsaron, on July the 10th of Miss Beryl, nurse, daughter... Oh, God. Mr and Mrs. W. Nurse, 138 Garden Suburbs, Trimsaron, to Mr Stan Quinnell, eldest son of Mr and Mrs Quinnell, Eastgate, Sussex. After which the couple left for Bognor Regis and gone home for their honeymoon. That's amazing. I've never seen it. That's my nana grandpa. Oh, thank you. Thank you. Thank you. Oh, wow. Bognor Regis. Grandpa. Stylish. Bognor Regis, achyn. Oh, man, amazing. Be sy'n digwydd wedyn? Derek, Leslie Quinnell. A mae dy dad yn cwrdd â? Mam, Medora. Medora John. Medora John, a'r brodyr. A mae un enw yn enwedig yn osa. Wel, Barry, cos Barry yn llewod Cymru. A wedyn, wrth gwrs, mae'r talent rygbi ma'n parhau da chi fechgyn. 1972, ges ti dy eni, a oedd hi'n flwyddyn, wel, anhygol i'ch teulu chi, dy dad yn enwedig, a mae clip da ni fan hyn nawr. Get out the way, he says to the policeman, and listen to this roar for Quinnell. Derek Quinnell, a British Lion before he gets his Welsh cap, and he's waited so long. Amazing. That's one of the great moments. Tynnu mas, Foxy Glassy mynd. Mae'n. A ddeula newydd hefyd. Who beat the All Blacks? Now 3. Yna fe. Morning after the match, one of them came up to me and said, Machgenni, wy'n bolo marw naw. Cwd y dad fan hyn, drych a? O, mae ifanc. Mae ifanc yn fe. Noswaith a chi a chroeso i'r maes cenedlaethol yma yng Nghaerdydd. 15 Carwyn James yn erbyn 15 Barry John. Dim ola Barry hwnnw, dwi? Ie. Osgoi Bennett, mae'n mynd am y llinell, dyma olygfa gyffredin, roi Matthias yn ei gwrsio fe. Teyrnged y dorf i Barry John. Wel, dyna ffordd o gynnydd i si orffen y